jua na nai? Next time te tu namatibo, iman bishi khai ase. First bite, bada wala try karega first. Hello guys, welcome back again. To guys, aji to ami didi la ghor te jabole ase. Didi para invite kuri kena ase, dangor wala didi na. To tai khan la ghor te jai kena mukbang banabole ase, to sai thakibi. Tate ulabole ase, tate jai kena tate log kuribo, tate ki pakai kena ase jai kena sabo de. Aro video etu para age najai age te kunba channel te notun thakishe koile please subscribe kuri kena etu para age sai dibi aro support kuribi ami ke. To tate log kuribo de, cho, bye bye. So guys, etu para jabole ase de, oi, ami la R15 V6 na notun ula to. To etia polabole ase. Hello guys, to ahi jaise de didi la ghor te. Ki pakai kena ase na, murgi mangso bhabisile, sabi to iman dangor dangor pork belly. Tinta piece de. Sob khabo paribo na nai, tai khan hali dise hala to. To shuru kuri lobo de. Thuk pani ula ase. Cho, shuru kuri loise de. Shuru kuri lobo. First bite, bada wala try karega first. Wow. वाह, बहुत टेस्ट है आज का तो। वाह, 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 वाह। Wow. Mara ase de, mara, mara. A1. Wow. बहुत spicy है। Mara, mara. Etu khuri khan ekla ase. Pata sata sob bachi kena ulai dise. Okay guys, to last bite nia. Gahori tu eman taste para banai na ase, moja para khai. Okay guys, to ami khan next day log kuribo de. Aro first day bi koi dise, hoile bi kunba channel te notun thakise koile, please subscribe kuribo napahoribi, aro ami ke support kuri thakibi de. So, bye bye. Bishi thanks de, malik. Kun nai hoi jabo. Aro next time invite kuribo na nai? Next time te tu namatibo, eman bishi khai ase. Aji 2 kg loisile, moi khan tu olop olop hi khabo parise. Ami olop khaise aro adha tu ami khai dise koi kena hala kuri ase. Bishi thakibo lagibo, tai ke khilabo koile. Ele muk suk bi dhula nai de, moi bhal nai de. So, bye bye koi de. Bye bye. Next time log. Okay guys, to khai dise, etia ami polabole ase ghor te na. To ami khan next video te log kuribo de. Bye bye.